Aziya kiyá nai bili, elle cúndor gorí sázuguzu gorí basát boi táhon forer. Honímikká gúitto zai no farir. Bondó faiyé de 10cán din, 10cán dine basát giyé goi de, honímikká gúitto zai no farir kiyá nai bili. Misá hotá hoódde tui no deké de suge. Ki misá hotá hoódde tui kiyá no deké? Si. Suti dibolla 10ti, Astagfirullah, astagfirullah. 10ti iskul bára dibolla bóle Allah bóle tui. Si, si. Nauzubillah. Eto misá hotá kiyá Allah tui hoijjó na. Tui zibonot diya hotá no mara. Tuáñr 20 taka di táke de férot di monot asé na? Kiyá? Kiyá abar 20 taka di, driver ekkán di. Ite na, driver ite. Ite na, Maro. Ó ma. Ki? Kiyá de no maitá laiggó ká? Matir to. Accá ma, tuáñttú aijja ekkán hotá fusár loiyum. Añára bái boin hozon? Tin zon ere. Accá, bái boin añára tin zon. Tó tin zonor moiddé tuáñtte meifua duwá, morotfua uggúa keén? Toi tuñí accá meifua, meifua tin zonottún beci bálobacó de haré sai hoó to? Toré ere. Añáre kiyólla beci bálobacó de, aññí ki óiye de? Foóilar meifua hísabe bec gorí de, tari aiyé eri. Foóilar meifua ita re bóle dein no fare. Ma bafe dein no fare, ór barit biya óile bóle eçé dein no fare. Kiyá, foóilar meifuare ká dein no faitto, foóilar meifua, añár foóilar meifua, toi añár to dein tar no faribo na, añár loi bekkún saman. Ai na ma, añáre beci bálobacó na tuñí? Beci bálobaci. Dekkó na, amma bóle añáre beci bálobacé. Tóile aijja foman ói zaibo de, boro meifuare, boro fuare hone hone bálobacé aijja comment boxot hoi zaiben, kintu añár ma aijja añáre beci bálobacé de, yían aijja añáre foman di félaiyé, añár ma hoiyére. Asóle aññí kúci, mani sogór faní aññí lahít no farir, añáttu no asé, aijja bout kúci lager. Kintu amma, toi amma tuñí añáre mazor moiddé gail do de tuñí. Toi gail no diyum na, gail ó diyum, bugut ó loiyum. Tuñí gail do de. Kiyá ki bugur, kiyá fidun na? Tuñí gail do. Tuñí gail do de, tañtá lage de tuñí añáre dein no faro, añár bái, añár boin ar uggúa asé, tarare beci dein tara. Añáre dein no faro, fam falai no atte. Tuáñre bec gorí de, tai de, tala dein no fari falla na. Accá, tóile ó ma. Thík asé, guys, onora bekkún unnún aijja comment boxot hoi zaiben. Haré gorom moijjé boro meifuare hone hone dein tare. Eçé bout ki buzí, bout ki no buzí, ki hoiyó sekan. Tui karon tui buzíbar moto manúic no. Tui aga basá ek kotilla, sob somoi aga basá ek kotilla gan hodin gos. To tor gan un viral no óile añí keén goittám baba, aijja ar ho. Tui, añí Cáhin Cíkdar, ze, zotoba channelot gan gai, añí betrin simbiri táki to do. Añí en ekkán din giyí de, añí ultha thiañ diyére añí gan no gai. Eçé channelor malik hon hon asé comment gorí, añí Cáhin Cíkdar hono channelor mazé ultha thiañ di gan no gai, añí thiañ di loi di. Añár hotá óilde añí zeçé thiañ no faiyum, zeçé añár sártho nai, eçé añí assalamu alaikum, eçé añí nai. Kintu añára manúicoré honódin ziyán hoiyóm, ziyán onnai dekíyom, yían abar bekkúnor sámodi protibad gorí zaiyum de endilla. Añára manúicor lói biyadofi hoóde yían añára ei foijjonto manúic zonoré honódin ekkán nungra bába hotá hoiyé de endilla honódin ki no. Kintu añár lói ze biyadofi goríbo añí tar lói. Onora mili zon goi, añí sóro boin hísabe yían onuród gorí de, añí onora sóro boin Cílpi Boruwa mun. Tó onorare hoiyum de onora mili zon goi, onora ei cóbin no goríben. Ar Cílpi Cáhin Cíkdar afur ebong Cílpi Munni Cóudhuri afur video loi, sóbi loi, zara bebsa kúli félaiyon, zara Facebook reel, TikTok, inor bútore zin sórasóri cúru gorí diyon, in bondo goron, onorar hañsé onuród. Górot moidde kissú kissú zal asé. Mane, tui agibi de no, íte yó agdo saibo. Tui mutibi de no, íte yó mutto saibo. Tui gu hábi de no, íte yó gu háibo. Tui mut hábi de no, íte yó mut háibo. Mane, tui zibá findibi, íba íte findibo.